physics, 물리학, chemistry, 화학, biology, 생물학, astronomy, 천문학, geology, 지질학, science ethics, 과학 윤리, experiment, 실험, verification, 검증, laboratory, 실험실, aspect, 양상, distinct, 뚜렷한, crucial, 결정적인, universal, 보편적인, skeptical, 회의적인, critical, 비판적인, 대단히 중요한, empirical, 실증적인, comprehensive, 종합적인, objective, 객관적인, subjective, 주관적인, subject, 피실험자, consistent, 일관된, fallacy, 오류, accurate, 정확한, cause, 원인, trial and error, 시행착오, significant, 중대한, numerous, 많은, appropriate, 적절한, extreme, 극단적인, causal, 인과관계에, interact, 상호작용하다, activate, 활성화시키다, proceed, 진행하다, property, 성질, gravity, 중력, oxygen, 산소, hydrogen, 수소, nitrogen, 질소, process, 과정, logic, 논리, assumption, 가정, presume, 추정하다, demonstrate, 입증하다, compare, 비교하다, generate, 발생시키다, structure, 구조, methodology, 방법론, paradigm, 패러다임, transform, 변형시키다, variable, 변수, reproduce, 번식하다, innate, 타고난, random, 무작위, regular, 규칙적인, measure, 측정하다, evidence, 증거, estimate, 추정하다, synthesis, 합성, classify, 분류하다, category, 범주, evaluate, 평가하다, theory, 이론, implement, 시행하다, matter, 물질, hypothesis, 가설, temperature, 온도, 기온, advancement, 발전, renewable, 재생 가능한, force, 힘,
energy, 에너지, velocity, 속도, acceleration, 가속, mass, 질량, momentum, 운동량, magnetic field, 자기장, particle, 입자, atom, 원자, electron, 전자, radioactive, 방사능이, refraction, 굴절, reflection, 반사, phase, 단계, solid, 고체, liquid, 액체, atmosphere, 대기, transparent, 투명한, molecule, 분자, element, 원소, compound, 화합물, bond, 결합, reaction, 반응, chemical, 화학이, acid, 산성이, catalyst, 촉매, equilibrium, 평형, solvent, 육매, oxidation, 산화, cell, 세포, protein, 단백질, carbohydrate, 탄수화물, digestion, 소화, gene, 유전자, mutation, 돌연변이, evolution, 진화, extinct, 멸종된, natural selection, 자연 선택, adaptation, 적응, species, 종, ecology, 생태학, ecosystem, 생태계, biodiversity, 생물 다양성, habitat, 서식지, food chain, 먹이사슬, photosynthesis, 광합성, respiration, 호흡, metabolism, 신진대사, immune system, 면역 체계, antibody, 항체, virus, 바이러스, bacteria, 박테리아, fungi, 곰팡이, invertebrate, 무척추동물, vertebrate, 척추동물, anatomy, 해부학, physiology, 생리학, behavior, 행동, neuroscience, 신경과학, synapse, 시냅스, planet, 행성, galaxy, 은하, universe, 우주, solar system, 태양계, comet, 해성, asteroid, 소행성, meteorite, 운석, mineral, 광물, rock, 바위, sediment, 침전물, fossil, 화석, volcano,
화산, earthquake, 지진, erosion, 침식, weathering, 풍화, deposition, 퇴적, mantle, 멘틀, core, 핵, basin, 분지, crater, 분화구,